Pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. Kachesong pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. Kong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Hotot pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Hotot pavir nang ma? Pavir nang. Karbi akhei along isi kangtingkup apirthe, mate Karbi akhei aphan isi anek dithet, ano dithet, anghu dithet pensi kepasung, mate ketheng kechok ason kachenek si pini arni nangman. Karbi akhei atum keso thektik sitame hang un-e, lasonsi nangcheplang. Karbi akhei atum ni aning kipung chepaklangji ingtung jonghe tame kachepaklang ajakong kave, lasonsi nangman. Pini arni Karbi Anglong, itum alongri along kengsang aso atum longle phelang, beha bepar, ilitum eso angjir nangcherai lap aphi pini Karbi akhei aphan nangkachenek, ereng ehu nangkapaso angdeng an ilitum nangli. Pulotangte Karbi akhei ko-an angdengsi kesung ma abangke ilitum charju jokplotlo. Lasi pini neli Karbi Lo Charli Asong ahin pen nanglitum media athengno pen neli sarkur a-Karbi arat aphan kapachini abangke, pini arni ke ilitum Karbi tangte Karbi pu pensi ilitum ning isipet pen kachesong nangji aporlo lapen chesong vek nangpo. Itum Karbi akhei angbong pini kaprek kaprek adhorom kirim pen dhorom ahin pen kachephlak, kaprek kaprek a-party pu pen ilitum political party ahin pen kachephlak, kaprek kaprek asong pen ilitum kaprek kaprek asong pu kachephlak abang ilitum jongsi ingtonte pulotangte ilitum ke ehem athikup along masi itum ke kevirpo. Lasi itum Karbi sarkur a-Karbi do-an, kethe kiding, sarpi sarpo, riso ejang, keduk keplang, atok ano, town along kedo, rong atok along kedo, nahok le do sitame, bangjok abangphu sitame, ilitum Karbi tangte Karbi pu ilitum chemathasi itum ning isipet ilitum chesong nangpo, itum mekprang nangpo. Pini le mekprang pre pulote itum un-elo. Lapen abangke ilitum Karbi akhei, ilitum ahem thip, itum aphan nangkerai, ilitum ajakong Karbi Anglong Autonomous Council along akethe kiding atum, ilitum a-border abang nangcherai-etlo, ilitum ahavar abangsi business nangklem-etlo, ilitum alongle abang nangkithi pu pen pini Karbi akhei aphan ketheng kechok an tame abatai abatai atum aphan nanglelo. Pulotangte Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council along kachari atum ta land, Karbi Anglong land belong to Autonomous Council pu ningje chot abangke chokchelo. Karbi Anglong land belong to Autonomous Council pulotangte ladak kopima kechok kechokche, kopima ilitum ladak kepho abangke alangtum chini pame nangji. Karbi Anglong alongle ke council aphansi ajakong do, council asor si a-right do pu amat Karbi akhei aphan eviction thekchot, konane compensation apoisa chithi chot abangke council asor ta chokchelo. Nanglitum jongsi pini arni apor anta mekprang pre lang pulotangte Karbi akhei ke kevirpo, Karbi akhei ke kesung pen chepajok un-elo. Lapen halabangso kesung, halabangso kevir adai abangke nanglitum aphansi phurkimo along abangke akoi nangdokokpo. Lasi pini arni ke-ik apor ilitum Karbi akhei aphan nangketang ahut, penong ve ladak Kheroni along suri suri a-uve kimi atum Karbi akhei aphan kachinghon atum pini ladak nangkachesong nangkok, mate ladak kevang nangkok lake itum longle kachinghon, khei kachinghon ajoine. Lasi labangso kemang along Karbi Anglong Autonomous Council sitame penong ve amat nelitum akemang dak nangpachunpi vek nangji. Lapen abangke pini arni Karbi Anglong alongle along konat pen asahos kedosi, komane a-Bihari atum la land right nangji pura ha Droupadi Murmu aphan memorandum kipidam longpoplo. Pini arni Karbi Anglong along nangkedodun kengsang asong atumsi ladak longle long nangji, a-right long nangji pu kehang konat sahos lo kelonglo. Labangke ilitum charju nangkok. Lasi ilitum pini pen ning isivet pen ilitum kachesong aloti atum kengkam chejor nangpo. Karbi Anglong Autonomous Council sitame kesung pamelo Karbi akhei pu chechinisi pini ilitum ladak kachesong along kemang do-an sitame nangpapleng pivek aphan neli labangso media ahin kachini. Pini chotche abatai batai akesung, Karbi alongle along nangketengkheng, Karbi arat aphan nangketengkheng, adui ahoi along chotche abatai batai lo. La chot kali, Karbi Anglong Autonomous Council atum development akam pen keklem along sitame otlangno atum nangkapanghodun nangkakhamkhidun ko-an lone dolo. Lapen ke lahai otlangno atum aphan FIR ko-an lone kipi ta dolo. Sitame ladak law and order atum ilitum aphan nangkelangdun aphrang kreve lapen ajakong avedet asonsi pini ilitum theklong. Lapuson ajoinesi lahai otlangno atum ahovang longloklo, ajakong longloklo. Lapusonsi ladak lason crime tame criminal kevanji aphan sitame ajehak otlangno atum abangke pini arni asahos nangdobomlo. Lasi pini arni ke rat thekpronglo in the heart of West Karbi Anglong. Ladak ke konane atok pule kipu long kali. Lapuson alongsi ladak nangkacheplang pulote alanglitum aphan jongsi arrest rape pulote neli Karbi Anglong Lo Charli Asong pen kipu abangke ladak Assam government lapen law and order atum tame alanglitum aphan ajakong ketho pusi neli puji. Lasi alanglitum aphan penap ama, penong ve pen amatsi arrest lap nangji, penap laso culprit atum aphan ana abangke nelitum jail alongsi theklong nangji pusi labangso media ahin pen pachinilo. Lapen abangke PGR, VGR alam non het pen chot kali, komantu ne pen ame chethanlo. Sitame Karbi Anglong Autonomous Council asor ladak abangke lang pangkreve. Pini arni konane Karbi Anglong, Karbi arong along eviction thek, konane keduk kelak arat arong eviction thek, keduk kelak Karbi aphan aduk hoi thek sitame ladak PGR, VGR aron alongsi ketok do pu lake reserve alongle pu. Tangte pi apotsi pini arni anta ladak Bihari nangkedothip pen, ladak Bihari atum land right kehang pen pini Karbi arat aphan areng kepasolong poplo. Labangke council asor tame chetherak nangji. Lasi labangso aputhak ke, labangso PGR, VGR abangke prapjin pen eviction kori nangji pusi labangso media ahin pen neli choningri.